Ndumiwe. N'akara kaguma kamfata ukuboko. Si mtoto wako? Oya, nawe yanyu uraboneka azoguruka nka mama wiwe. Ariko rero nare je ndiko ndateba, nimundeke je nigire ku kazi, mbandanye n'ibikorwa by'abandi, urumva. Hama uyu nawe agume yihanga, je naramubabariye vraiment. Gusa ico nomusaba yuko yoguma akora, haguma ashiramwo umwete mu gukora, aronderera ubuzima. Naramubwiye ati: "Basi subira iwanyu mu Gatumba." Vyarananiranye ngo mtu kama akishuka kupanda kama sielewi gisa. Nk'igunira ry'amakara ntirisubira inyuma. Ngo ntibasubire inyuma, niko yavuze. Nta ruzi rutemba ruduga. Rireba. Ah, Cecilia nawe ushapiga magoti sana kwa Mutama Banderasi, aipiga magoti hapa, anapiga magoti. Hapana, toka kwa Banderasi. Eh, shangai nta naho izi mbabazi nazo usabye ni nyabaki? Nashaka dusubirane n'umugabo. Agushire ku mu nzu. None ikihe kintu wari ukumburira abahebi yake yahora akugira neza? Ni ukuri nta kabi nigeze ndamubonamo, ahubwo nicyo nabaye umuhemu. Ntiyapfu. Aguruka basi. Anamusamaha. Bakunzi nyinshi mezi, ibi bintu ndibaza biraryoshe cyane kubona abahebi yake aramuhagurukije, ngira ngo agomba amusubize mu nzu. Narireka, ibintu biraryoshe cyane, gusa birababaje ukuntu nta kare ni kwihangana, mugabo nagomba ntere icyiyumviro. Rero none wafashe ukuboko none? Ah, Mwagiye. Sikia hivyo man, hapa ega bimwe bimwe wibaza ko iyo bari jewe opposition. Yaragusabye kigongo. Okay. Yaragusabye kigongo, kandi rero je ndabona ukuntu nobibona Cecilia, jewe mfatira micro gato. Sasa nari mani iwabona amahera ni kuri uyu nari anakuja nipotezea time, uje kuntakaza umwanya wa gusa ngo urumva ngo uje ku ibiki n'ibiki n'ibiki. Sasa unaenda kupise nyaruka. Rero bakunzi ba Nyishu Media, ndabona ibikorwa biriko biraza. Jewe ngomba ngerageze nahise ejo nari ngiye kumuraba nahise mu bitaro, ndabona ubu n'imitende, ubu ni sawa kabisa. Vya nahise biriko birava mu nzira. Je ngomba kabisa, ni hatari yani. Nari niba sigaye kini cinéma, niba sigaye kina théâtre. Mubonye Cecilia? Mm. Rero micro yanje rero. Reka microphone naje ndayigumane kuko ni iyiwanje muri aka kanya. Reka ndayifate ko wayimpaye, naje ndaza kuyigusubiza ndavyishaki. Sasa nari kwanza icya mbere, kwanza reka mufate ko kuri umubeshi wari wahejeje kumbwira ati ngo Cecilia asigaye agira iki yirabura, asigaye afise akirabure cyane. Sasa ndamuravye ko umengo aracyafise irya nzobe yiwe. Ah, Cecilia uko ahora umubona vraiment shika muto. Ah, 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 ah. Mbo mtoto ndamshika ko n'abandi nawe ndabafata. Uyu ni petit frère, mume petit frère. Nyangura mutoto Cecilia, mama Cecilia, amatama ni baby yake. Abisi n'amatama, je nonzi uko dutama twamaze gufatana n'amenyo. Sasa okay. Sasa Cecilia. N'akara kaguma kamfata ukuboko. Si mtoto wako? Oya, nawe yanyu uraboneka azoguruka nka mama wiwe. Ariko rero nare je ndiko ndateba, nimundeke je nigire ku kazi, mbandanye n'ibikorwa by'abandi, urumva. Hama uyu nawe agume yihanga, je naramubabariye vraiment. Gusa ico nomusaba yuko yoguma akora, haguma ashiramwo umwete mu gukora, aronderera ubuzima. Naramubwiye ati: "Basi subira iwanyu mu Gatumba." Vyarananiranye ngo mtu kama akishuka kupanda kama sielewi gisa. Nk'igunira ry'amakara ntirisubira inyuma. Ngo ntibasubire inyuma, niko yavuze. Nta ruzi rutemba ruduga. Rireba. Ah, Cecilia nawe ushapiga magoti sana kwa Mutama Banderasi, aipiga magoti hapa, anapiga magoti. Hapana, toka kwa Banderasi. Eh, shangai nta naho izi mbabazi nazo usabye ni nyabaki? Nashaka dusubirane n'umugabo. Agushire ku mu nzu. None ikihe kintu wari ukumburira abahebi yake yahora akugira neza? Ni ukuri nta kabi nigeze ndamubonamo, ahubwo nicyo nabaye umuhemu. Ntiyapfu. Aguruka basi. Anamusamaha. Bakunzi ba Nyinshi mezi, ibi bintu ndibaza biraryoshe cyane kubona abahebi yake aramuhagurukije, ngira ngo agomba amusubize mu nzu. Narireka, ibintu biraryoshe cyane, gusa birababaje ukuntu nta kare ni kwihangana, mugabo nagomba ntere icyiyumviro. Rero none wafashe ukuboko none? Ah, ah, Mwagiye. Sikia hivyo man. Hapa ega bimwe bimwe wibaza ko iyo aba ari jewe, wewe iyo aba ari jewe, eh? Byari kugenda gute? Vyihoze rero. Ivyo rero, Sisiriya, urazi ko waragiye untera amanani hariya, ugenda uvuga nabi, abantu bagenda bambona nabi ko je wafise amakosa, urumva? Rero none ntiyatia mahaya nuko nubivuga. Sasa utere hajya kwanza, utangure hajya nyene natanguye kugupangira inzu, urumva? Ugende usabe ikigongo, cyangwa uzoce ndakurondera, cyangwa ndondere tuje tugenda uvuge basabe ikigongo. Nujya mu mama, urazi ko narabonye ikiganiro ngo bamufatiye ibintu, urumva? Je sinashatse no kuhasubira hajya ahantu, urumva? Hajya ugende uce wasaba ikigongo, kugira je ndakubabarire. Ndiko ndakubwira ati kugira je ndakubabarire, nyumviriza neza, kugira je ndakubabarire, ugende hajya twatanguye natanguye kugupangira hajya, urumva? Wasaba ikigongwe kandi ugenda uvuga ko je narigeze kufisa amakosa, uca utera hahandi nyene biba washigaye gusaba nani indaro, ugende ko yewe hose mvuga nabi, baguma abantu bose bandavye gusa bagenda bavuga ati uyu muntu afise ingeso mbi, ngo yarateye umugore umugabo. Je sindi umugore, narigeze kuba umugabo wawe, ariko nuko ikindi nacyo ca nyuma usaba abantu bose nimba bashaka ko jewe, nimba baba bafise umutima nyene, nabo nyene bifuza yuko ko nowava ndamubabarira na Sisiriya, nibabivuge muri commentaire, nibabivuge muri commentaire. Ikigongwe je ninabona ama commentaires abaye menshi ko nomubabaye Sisiriya, je nukuri kuko je abantu abafana cyane cyane je ndabakunda cyane, je na mama wanje zoca ngenda ndabimubwira ariya mu maramvya, namubwira ati urazi rero wa muntu nuku nuku vyanyanyaye kanyanyaye ariya haba, je bikunze je zoca ngira iki, ndakubabarira. Je ndibazana byinshi nobwira. Genda rero witunganye neza, urabaha aho usaba ikigongo ariya, hama je naje ndindira ama commentaires nganye na cyangwa kuri Inyishu Media, igisigaye naco. Turagushimiye cyane kuri uwo muco dumuhaye, nawe nyine ndazi humva amatwi yabitahuye, iragagiye kubikurikiza. Kugerageza gusa gutera umutima nyene wihangane no gusenga. Ariko ntashaka usigire 5 by'amata y'umwana. C'idolari mtoto wa Aka, sinzi ko mfise amahera. Ko nayo 5 leta tubiyona kanoti ka 5. Kandi niyo nayo nsigaranye. Uyu umviriza, uyu sinureka kumufasha kubera ari umu petit frère wanje, sivyo? Wawe. Si umwana wanje, kandi ako kantu ukihoze gato. Nyine nazo gasuzuma. Eh. So ndabashimiye cyane bakozi ba Nyinshi Media, no kuri sisi nafurahi ka 5 aho imisi ngana. Uraye. Je ndibaza akantu kwiyaranje kakamara nk'indwi yose. 5 indwi yose. Cha ugeze habi kwema have no beni zimya kamera.